Lero pa Nyasa VoiceBox tafuna tikubweretsereni mawu a bambo Isaiah Sunganani Moyo. Isaiah Sunganani Moyo akutitu ku chipani cha Malawi Congress Party 75% kapena kuti 3 quarters ya National Executive Committee ya chipani cha Malawi Congress Party sichikuwafunanso a Chakwera kuti akhale mtsogoleri wa chipanichi chifukwa chakuti a Chakwera alephera kuyendetsa chipani cha Malawi Congress Party komanso alephera kuyendetsa dziko. Kuphatikiza apo, ambiri amanena kuti ayi, chipani cha Malawi Congress Party chimakondedwa kwambiri ndi Achewa, komanso Isaiah Sunganani Moyo akuti ayi, nkhani zimene zili chonchi, Achewanso ambiri sakukhutitsira ndi mmene dziko a Chakwera aliyendetsera ndipo iwowa akuona ngati kuti iyayi, chofunika ndi chongonena kuti chipani cha Malawi Congress Party chikhalenso pansi ndikusankha mtsogoleri wina amene atha kuchitenga chipani chija ndikupita nacho ku chisankho cha 2025 nthawi isanathe. Tiyeni tikhale limodzi kuti timve kuti Isaiah Sunganani Moyo akuti bwanji pa nkhani imeneyi lero pa Nyasa VoiceBox. Ndikufuna ndiyankhulepo nkhani zokhudzana ndi chipani cha Malawi Congress Party. Pa zina zimene ndapeza kutsatira video imene ndinajambula padzana, audio imene ija kapena video imene ija yasokolotsa khoswe wapadzala. Ndayimbiridwa mafoni ndi akuluakulu ambiri a chipani kapena komiti yayikulu ya muchipani cha Malawi Congress Party. Three quarters sikufuna ndipo sikugwirizana ndi kuti aChakwera adzapitilize mpando wawo wa upresident kapena mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party, komanso ambiri sakufuna kuti adzapikisane nawo pa zisankho zimenezi chifukwa three quarters ya NEC ikukhulupirira kuti Dr. Lazarus Chakwera alephera kutsogolera chipani cha Malawi Congress Party komanso kutsogolera dziko la Malawi. Ngakhalenso mafumu ambiri a pa Central Region achichewa sakugwirizana kwathunthu ndi kuti Dr. Lazarus Chakwera apitilize kukhala mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress Party kapenanso kudzapikisana nawo pa zisankho zimene zikubwerazi chifukwa nawonso akukhulupirira kuti Dr. Lazarus Chakwera alephera kutsogolera chipani cha Malawi Congress Party komanso kutsogolera mtundu wa Malawi. Ndapeza kunena kuti achewa ambiri sakukhutitsidwa ndi mmene dziko aChakwera aliyendetsera. Pachifukwa ngati chimenechi, ine ndikupitirizabe kupereka proposal yakuti chipani cha Malawi Congress Party mwa njira ina iliyonse chiyesetse kupanga replace candidate amene adzapikisane nawo pa zisankho za mu chaka cha 2025, osati Dr. Lazarus Chakwera ayi. Pali anthu angapo amene ine ndikuwaganizira. Ena amenewa adayambapo kuperekedwa m'magulupu osiyanasiyana, makamaka kwa anzathu achichewa, ndipo ndidali ineyo amene ndidanena kuti muyamba kusokoneza, tiye taonereni kwa zaka zinayi zimenezi kuti Dr. Lazarus Chakwera amalizitsa bwanji. Koma mayina adayamba kuperekedwa, ndipo mayina amene anaperekedwa mu nthawi imeneyo adali mayina awiri: dzina la Asimbi Phiri aja omwe ndi bwana wa Khato Engineering, komanso dzina lina limene lidadzatuluka pa nthawi imeneyi ndi la a Napoleon Dzombe. Mayina awiri amenewa adatuluka ndipo ankazungulira m'magulupu a ife achewa, koma ine ndidadzalankhula kunena kuti ayi, zimenezo zisachitike kaye, tiyamba kusokoneza utsogoleri. Ndiye tafika pano, zikuonetsa kuti ndi nthawi ndithu yakuti ife tiyankhule ngati anthu apa chigawo chapakati komanso ngati achewa, kunena kuti nthawi ija imene tinkayidikira ija kuti tionerere taona, ndipo Dr. Lazarus Chakwera alephera, pakuyenera kuti pakhale replacement nthawi isanathe. Tidakali ndi nthawi yayikulu kwambiri. Tikhoza kulola kunena kuti a Napoleon Dzombe ndi Asimbi Phiri akapikisane pa zisankho, ndipo zisankho zimenezo nkwabwino kuti zikachitike ndi komiti yayikulu ya chipani cha Malawi Congress Party ikasankhe mtsogoleri amene akhoza kupitiriza kutsogolera chipani cha Malawi Congress Party komanso kudzapikisana nawo pa zisankho zimene zikubwerazi. Ambiri mumaona ngati ine ndikudana ndi chipani cha Malawi Congress Party. Sindikudana nacho ye, koma timayang'ana kuti kodi utsogoleri ukuyenda bwanji. Pali madandaulo enanso amene andipeza. Madandaulo ndakuti chipani cha Malawi Congress Party, mukakayang'ana bungwe lalikulu la NEC, National Executive Committee, ambiri ndi ochokera mboma la Dowa. Komanso madandaulo ena ndionena kuti ambiri amene ali zinduna mu ulamuliro wa Chakwera, ambiri ndi ochokera mboma la Dowa. Ngati ili ndi bodza, munditsutse, koma izi ndi zimene akuluakulu ena mu bungwe limeneli la chipani cha Malawi Congress Party lalikulu akudandaula, kuchitira ndimanga pa zimene ine ndidayankhula. Ndiponso anthu ambiri apa Lilongwe adandaula kwambiri kuti Lilongwe ayipha pa nkhani yokhudzana ndi utsogoleri ku chipani cha Malawi Congress Party. Nakonso ku Kasungu akudandaula. Zimene anthu akung'ung'udza, ine ndimabweretsa poyera, chifukwa ine nkadzifere, ine nkadziwotche, sindidzatseka pakamwa panga, koma ndidzatsakula, ndipo ndidzalankhulira anthu amene alibe mawu, ndidzalankhulira anthu amene ali ndi mantha, anthu amene sangathe konse kuyankhula, ine ndidzayankhulira, ndipo anthu amene amaopa imfa, ine ndidzafera. Palibe nthawi yakuti tiononge ndi kuchirikiza utsogoleri umene walephera, umene ngakhala Amalawi ochuluka sadakondwere nawo. Pachifukwa ngati chimenechi, kwa ine ndikunena kuti Dr Lazarus Chakwera akuyenera kuti apangidwe replace, wina asankhidwe pakati pa a Simbi Phiri komanso a Napoleon Dzombe, akhonza kutsogolera chipani cha Malawi Congress Party. Chipani cha Malawi Congress Party sichakubanja, ncha Malawi. Ndiye tikufuna kuti utsogoleri usinthe. Achakwera alephera, alephera mbali zonse ziwiri, kutsogolera chipani cha Malawi Congress Party komanso kutsogolera mtundu wa Malawi, mosachitanso kuti mosazungulira komanso mosanyengererana. Wina afune asafune, koma Achakwera alephera. Let us accept that he has failed. And ngati tingapezeke zoti iwowa tasankha kunena kuti apitilire kukhala president wa dziko la Malawi, Amalawi, kuchokera mu chaka cha 2025, mawu angawa mudzavomereza. Inetu ndi mlosi ndipo ndimaona za mtsogolo. Chimene ndaona ine chimachitika. Ndipo ngati ine ndayima nkumalankhula moteremu, muyembekezere kuti ndikulankhula chinthu chimene ndaona patsogolopo. Tidzavutika kwambiri, tidzasowa zithandizo, tidzasowa madona, madona sadzapezeka. Chilungamo ndi nyali imene imaunika, and nyali sitimabisa, timayenera kuti nyaliyo tiyike pamtunda, pamtetete, anthu iwaunikire. Kotero kuti chifukwa chakuti mtima wanga, pakamwa panga ndi mawu anga otuluka mkamwa mwangamo amadzadza ndi chilungamo, ndi chifukwa sindifuna kubisa kanthu, komanso sindifunanso kuti ine ndiope kena kalikonse ayi. Ndidzayankhula ndithu, ndipo ndidzafukula zimene zili zobisika ndikuzibweretsa pambalanganda. Kotero kuti ngati chipani cha Malawi Congress Party chikufuna kuti chipitilirebe kukhala chipani cha mphamvu, tatsatirani zimene ine ndikupemphazi. Dr Lazarus Chakwera sakufunidwa ndi anthu ochuluka zedi. Tisakakamize anthu apa Central Region mu dzina lakuti chipani cha Malawi Congress Party ndiye chawo. Okay, ndi chawo, komano utsogoleri walephera. Ngakhale atalowera kwina kulikonse panopa, Dr Lazarus Chakwera sangapeze chithandizo. Imfa ya Dr Saulos Chilima imene ija inabweretsa poison ku utsogoleri wa Dr Lazarus Chakwera on international level, on international level, zimene sitingapeze zithandizo zokwanira kuchokera ku mayiko akunja ngakhalenso mabungwe osiyanasiyana. Mundikhulupirire and munditsutse, mundiwowoze, munditukwane, inu achipani cha Malawi Congress Party ndi inu ma diehard amene mapanga support Dr Lazarus Chakwera, koma kulankhula kwanga ndikulankhula kuchokera pansi pa mtima. Zimenezi ndi zoona. Kotero sitingakakamire utsogoleri umene kunjako wadetsedwa, kumene kumachokera zithandizo zathu. Utsogoleriwo wada, mtsogoleriyo wada, adadetsedwa, adada. Palibenso njira ina yoti tikhoza kuwayeretsa. Kutsatira imfa ya Dr Saulos Chilima, utsogoleri wa Dr Lazarus Chakwera udada kunjako. Izi ndikuwuzani lero, ndikulankhula ndine ine, ineyo ndi amene ndikulankhula zimenezi kuchokera pa phata. pa Achewa, komanso die hard weniweni wa chipani cha Malawi Congress Party, ndamene ndikulankhula zimenezi. Mafumu achichewa ochuluka 3/4 sikuafuna a President Achakwera atapitilira kukhala president. Achewa, 3/4 ya Achewa sakuafuna Dr Lazarus Chakwera. NEC, 3/4 ya NEC sikuafuna Achakwera. Ndiye tukakakamiza munthu amene tukakakamizabe kuti amene ndakhalebe mtsogoleri, ndiye kuti mukufuna kupa chipambano, mukufuna kulephera. Mufune chipambano kapena kulephera? Guys, let us be serious. Tikufuna chipambano kapena kulephera? Achipani cha Congress Party, mufune chipambano? Inu Achewa amene mmati chipani cha Congress Party nchanu, mufune chipambano? Chipambano simukuchifuna ngakhale.